Wspaniała jesteś, Juleczko, moje szczęście. Piękna jest Julia, piękna. Piękności, mamusiny. Taka silna jesteś, silna. Silna jest Julia, silna, tak. Już nie może, ale trzyma główkę mocno, jeszcze mocno. Tak, perełko, tak, mamusina. Mamusina. Taka silna jesteś, wspaniała, tak? Moje szczęście, tak trzyma główkę mocno. Tak, tak trzyma. Tak mocno, mocno, już nie może, a trzyma. Tak. Tak, perełko, to dla babci wideo robimy, tak? Dla babci, żeby widziała, jaka jestem silna. Silna dziewczynka jest, tak. Oj. Silna jesteś, tak, perełko? Tak. No tak. Mój kwiatuszku malutki. Moje szczęśliwości. Taka zmęczona jestem, taka. Oj, już nie mogę, babciu. Już nie mogę bardzo. No jeszcze troszkę. Jeszcze. Na jednej ręce tylko, widzisz? Jedna ręka. Widzisz? Tak. Tak, perełko. Tak, moje szczęście. No już, koniec.